chun peng hna lai ti si cang. Cucu Pathian thinhunnak an cungah tlung cu si. Nan fiang maw? Israel mi a tui cungah an fale an fanu le Jentail mi ramdang mi an pek ruangah kan Pathian nih cu cu chung cun a mi a thlah hna le a ṭhen hna. Cu ramdang mi pek ruangah khan Pathian thiannak kha an hnawmter. Nan thei maw? Cucaah Pathian cu a thiang. Pathian a thiangnak hnawmter hi kuak zu hi si lo. Nan thei maw? Kuya khai hi si lo. Ramdang mi na fanu na pek ruangah ramdang mi na fapa ca na ṭhit ruangah Pathian thiannak kha nan umter. Tiin Biakam Hlun ah kan hmuhmi si. Cucaah Israel mi hi kanmah kan i zohchun dingah Pathian bia nih a chimmi si. Zum lotu ka fanu ka pek i zum lotu ka fapa ca ka ṭhi hi Pathian thiannak a hnawmtertu maw ka va si? Cucu a poi hnihnak. A poi khatnak cu Pathian thinhunnak kan cungah kan phanter. Nan thei maw? A pahnihnak Pathian thiannak a hnawmtertu kan si. A pathumnak kan fale cu siasal ah kan tluter. Nan thei ma? Kan fale cu vawlei ah kan lutter tinak si. Vawlei ah kan pilter. Cu point thum cu Israel mi kong ah ramdang mi an thi ruangah ramdang mi an vat ruangah an cungah cu point thum a tlungmi kha atu Baibal nih chimmi cu si. Nan thei maw? Malakhi zong, Nehemiah zong, Joshua nih chimmi zong cu biakam hlun i ramdang mi an vat i an thi ruangah Pathian cungah hi thil pathum hi an tuah. Nan thei maw? Solomon hi siangpahrang vialte lakah a fim bik, a ngei bik zong a si. Solomon hmanh nih kan Pathian zulnak kongah rumnak zong a rum cemi a pek ko, fimnak zong a fim cemi a pek ko. Sihmanhsehlaw kan Pathian zulnak kongah a tlolnak kha thil dang a si lo. Ramdang mi a neih ruangah a si. Nan thei ma? A fim cem, a rum cem siangpahrang Solomon kha amah hmanh nih ramdang mi a ṭhi ruangah Pathian zulnak kongah a tlolh. Cucaah hi a tui cung tingkhan sa hi zo i na fapa na fanu le kha Jentail mi sinah pe hlah. Nangmah na mit hmuh ah a cawh le cil i sialsa ah an tlu kha na hmu te. Vawlei ah an tlu kha na mit hmuh lio ah hin na hmuh te ko lai. Ti kha a kan chimmi si. Nan thei maw? Cucaah Bawipa thawngin atu hi kan nupi le kan vale cu zumtu an si lo si lo i Khrihfabu Bawipa thawngin kan si dih. Bawipa cu thangṭhat si ko seh. Sinain na fanu na fapa na fanu na fapa kong ah hin na tlolh sual lai na thei maw? Ka thinhunnak cu chan thum tiang ka dawi rih lai ti nan thei maw? Thluachuahtu cu chan tampi ka dawi lai ti ka pek lai ti ka zulh lengmang ve lai ti. Cucaah nangmah chan ah na fa chan ah na tule chan ah chan thum tiang ka thinhunnak cu ni a dawi rih hna lai. Pawi taktak. Cucaah nihin Pathian bia nih a kan chimhmi cu ahodah kan ṭhit lai, ahodah kan vat lai? Kan fanu hi ahodah kan pek lai? Kan fapa ca ahodah kan ṭhit lai? Zum lotu lak si loin zumtu lakah a si ti kha Pathian bia nih fiang te kan chim. Jesuh cu Bawipa a si. Le cucu atu Bible nih a lakmi cu si. Judah peng Israel peng kan phan lo. Nan thei maw? Sihmanhsehlaw Lesi a chemi ah hin atu hi Israel peng dirhmun denomination hi um lo seh cu hi bia hin a za tok ko. Si ko lo maw? Sinain a za tok lo unau pa unau na fapa na fanu ca. Bawipa nih a vel thawngin kan pasal le kan kan nupi le kanmah zumhnak ah a van hruai kha cu thudang cucu amah khan kho si lo. Hi Pathian bia nih a chim deuhmi kan zoh ahcun annih tu kha an va zul lawlaw lai a ti. Cucu a poi deuh a ti. Nan thei maw? Na fanu kha denomination zumtu na pek ah khan na fanu tu nih annih kha zum kha a foi deuh. Nanmah sinah a vapa nih a rak zul ding kha cu a thil har deuh bak mi si. Le Khrihfabu ah hin hmasa cawnpiaknak ah khan cawnpiaktu pa nih RCM i a kan tahchunh. RCM cu zeicah vawlei ah hin an tam bik Khrihfa lawngka hin ti si ahcun RCM cu midang an ṭhi lo. An fapa le an fanu an umter. Cuti cu an umter lengmang tikah cun kum khat ah an kar khawh ning hi khuaruahhar a si. Atu kannih cu hi kum hra hlei kan si le kan fale cu Khrihfabu a si tuk. Kan fanu le hi Khrihfabu a si tuk. Denomination ah pei kan pek dih. RCM bantuk hi kan ti khawh ahcun a ṭha Kan ti kho lo hi. Zumhnak kong ah hin thirfung i tlaih khawh si lo le hnek khawh zong si lo le order chuak khawh zong si lo le nan fanu caah nan fapa caah nan kan chimh ahhin anmah lei kha recommend nan tuah lo. Nannih teh zeitin nan duhnak? A va vat ding ah khan an va le leikap ah recommend an tuah. Le nan duhnak kha kan zul. Oh, a duh ko, an duh ko. A ṭha ko cu teh. Nan fapa caah a va thi ding nungak kha denomination si selaw nannih nih kha nungak le dirhmun le chungkhat a hruai khawh lai ti ka zumh. Hi nungak nu te hi a zia ṭhami si, thu-oimi si. Cucaah ti kha recommend an tuah. Nan tuah na cu e a nu le pa nih pen duh cu ti a ṭha. Kan ti lengmang ko. Nehemiah te, Joshua te bantuk cu tangpor thing tiang cu kan tuah lo. Samtuk hnuh tiang cu kan tuah lo. Nan thei ma? Nanmah duhnak kan tuah. Kai kai sin nanmah nih nu le pa nih hin nan lungput zeitin dah kal nan duhnak zeitin dah um ti hi dakaw nan biachimnak ah hin kan zoh kan ngai. Umter hna hlah kan ti bak ko hi. Nan thei maw? Order kan pek bal. Le Khrihfabu ah kan upa nih a chim tawn. Nan ni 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 ceih ni ceih i hiti si seh tiin Sungphiat cheh nan nei cangmi tu kha kan sinah nan chim. Ṭawn neitu sinah nan chim. Cucu a si lo. Khati nan nei cang a si ahcun cuti cu neiter ko u. Khati nan va chim le kannih nih kan duhnak hi Ṭasei kan khenpiak ko, kan ṭhokhan piak ko tinak nan hrawkhrol khawh ning khua le kan kan thei lo si lo kan thei ziar ko. Aw unau pa unau hiti hin maw si kan ti. Ba ve phi phi ṭasei kan i lak le kan cum ve ko. Cu ahcun annih nih an hna hlah ve tiah kan tla ko. Bawipa hmai ah zeidah kan lawh te lai? A si lo. Kan ti kho lo. Cu ruangah cun pei kum fatin te tinṭan cu kan tuah. Cuti a ṭhokhantu men i kan sawm ti lonak dingah nan thei maw? Tinṭan cu kum fatin te kan tuahmi si. Atu cu Khrihfa upa le ka chim cang hna lai na ti ahcun na duhnak na thlah phawt a hau. Cu lo cun kan Bawipa duhnak kan thei kho lai. Nangmah na duhnak um cia i na chim ah khan cun zeitik hmanh ah Bawipa duhnak cu kan hmuh khawh ṭung lai lo le nan thei maw? Tasei dung zai hau ko. Cucaah atu kha biakam thar ah nuhmei kong a chim le a nuhmei lawng a si lo zumtu vialte ca pawl a si. Zumtu vialte ca a ngai ngai ti. Zumlotu nei hlah seh zumtu lakah vat ko seh ti nuhmei kong a chim kha. Nan thei maw? A nuhmei cang a vapa nih a thi tak le cu ah va dang a ngei khawh. A hmaan a duhmi a ngei khawh. Sinain ri a um zum zumtu lakah a si lai a ti kha biakam thar ah si ko lo maw? Zumtu lakah a si lai ti kha ri a pek. Ṭhitumnak hi a thiang. Kan Pathian nih a ṭha ti, a upat, a zah, a maan a si lai. Va nei ding kong ah, va ṭhit va vat ding kong ah hin ri a pek. Nan thei maw? Cu ri a pekmi cu zumtu lakah a si lai ti a si. Zumlotu nan thi kho lo ti kha ri a kan pekmi cu si. Nan thei maw? Hi zumtu vialte kan ti la ca a si. A tanglei zong a van chim cuahmah lai. Le hi kong ah hin unaupa unau atu ri cun kan i ralring a hau ko. Na fanu ca, na fapa ca. Chan thum tiang a thinhunnak nih a dul rih lai. Chan tampi a thluachuahnak nih a dul rih lai. Zei cu dah kan i thim lai? Cucaah aho paoh ṭhitumnak he pehtlai in a hmasa bik ah zumlotu ṭhit lo ding. Cu a pahnihnak ah ka chim chap duhmi cu zumlotu siasal biaknak he ai cawi aa cawhruaimi zumtu si ko nain kha bantuk kha a si khawh chung hrial ding. Tiin Khrihfabu ah hin pek kan si. Korin a ngan pasarih i zumlotu a chimmi khi zumlotu he ai um cangmi dawh chim cu. Nan thei maw? Kha kong kha chim. Zumtu si ko nain nupi zong a nei rih lomi, va zong a nei rih lomi kong a chim lo. A nei cangmi kong a chimmi a si. Ti kha ka chim lengmang ko. Le cucaah Solomon dirhmun biakam hlun i Israel mi Judah mi dirhmun atu ka chimmi kha Jentail mi va ṭhit va um hi zeitluk in dah kan caah a pawi. Sial sal ah an va tlunak hi thil dang si lo. Pathian thinhunnak an cungah tlung hi thil dang si lo. Pathian thiannak an hnawmter hi thil dang si lo. Ramdang mi an va ṭhit i an va vat. Kha atu point thum a chimmi kha Kan thei lai. Jesuh cu Bawipa a si. Tlawmpal mu tlawmpal kan i din lai. Zumtu le zumlotu ṭhabo pakhat ah Pathian Laimi cu seihnam a ti. Seihnam cu pumpak ei hnam khawh si. A ka chimmi si. Seihnam pakhat ah khan pahnih cu hrol khawh si. Ṭhabo timi cu ṭhabo a ti tikah hin pahnih si. Sihmanhsehlaw ṭhabo cu pakhat si. Le hihi Kawl nih ṭhabo ti si le Laiholh i a um maw vui ṭha pa ka ti tikah Laiholh i a um ko a ti. Laiholh i na thei maw nu le? Ṭhabo hi Laiholh i zeidah si? Na thei men lai ti ka zumh lai. Unaupa Ni Cung. Hoi. Hoi lian pa. Hoi. Laiholh i ṭhabo hi van chim ko ne. A um bak lo te. Sia cu bawi ṭha pa nan tluk lo ti na. Phun deng pa na thei maw? Hoi biak pa te. Laiholh i ṭhabo a theimi chim tuah. Laiholh i ṭhabo hi kannih cu taphu kan ti a ti. Nan thei maw? Cucu maw nan thei lo? Laiholh cu taphu si ee ti. Cucaah nan philh ti lai lo. Na thei maw? Seihnam a ti ti hlah, taphu nan ti lai. Taphu ti hi Hakha khua chungah khin an chimmi ka thei lengmang cu. Cu atu zong khi an hmang ko cu. Si lo maw? Cucu na thei bal lo maw? Hakha um ko te. Poi hnem pa he ka zung ngai lai taphu zong a thei lo. Le khuachung lei khi an hmang ko. Taphu an ti. Cucaah khuachung pa bak nih an chim. Taphu si. Le taphu tu cu pakhat lawng nih bat khawh si lo. Nan thei maw? Pahnih a si. Si ko lo mei? Mizo nih hngawngkawl an ti mi zong hi pahnih si lo, pakhat si. Lai nih seihnam kan ti mi zong hi pahnih bat si lo, pakhat a si. Nan thei maw? Falam nih zei nan ti? Ha? Kawm eh? Kawn. Oh, mi pakhat cio nih hika lu a fak sual lai ti liang ah an ba mi kha si te. Kan hmang kho lo. Le kha kha pakhat i tuak kho mi si. Si lo mei? Kha kha Kawn nan ti ma Kawn kha pahnih Nawlnawl pa le pasum pa kha kawl pakhat ah khan Baibal nih hika zawn i Korin paruk i a chimmi hi taphu kha chimmi si. Nan thei maw? Taphu cu pahnih nih taphu pakhat ah khan lut a si. Nan thei maw? Cucu a chimmi. Le taphu hi keimah ka ruahnak ah ka van chim ta lai le taphu kha nehhnu ahcun taphu an ti rua ti ka ruah. A si le si lo cu ka thei ve lo le mu. A bia kal ning kha a lo pa caah khan ka hei ti. Le taphu an ti ahcun taphu kan ti lai. Lai. Si ko lo maw? Le zumtu le zumlotu kha taphu pakhat kha bat ti hlah u. Kawl nih a ngan paruk nih a ti. Nan thei maw? Hihi Biakam Thar ah Paul nih a chimmi ah hin a lar ngaimi a si. Bat ti hlah u. Taphu pakhat kha bat ti hlah u. zumtu le zumlotu a ti. Nan thei maw? Cucu Baibal nih a chimmi cu si. Le hi ah hin zumtu le zumlotu chawlet ti, zumtu le zumlotu rianṭuan ti, cu nak i a rih deuhmi cu ṭhitumnak hi a si. Nan thei maw? Ṭhitumnak hi a si. Chawlet ti cu zumtu le zumlotu chawlet ti cu tlawmpal a ol deuh, a foi deuh. Zumtu le zumlotu rianṭuan ti zong a foi deuh. Sinain zumtu le zumlotu i ṭhitum cu a ri tuk cang a si ko ti lo. Nan thei maw? Cucaah zumtu le zumlotu chungkhar pakhat i zungzal i cuti cu ṭhitumnak ṭhabaw pakhat bat ti kha ṭhabaw vialte lakah a rit bikmi a si. Nan thei maw? Thi tiang a si cu. Nan thei maw? Le cucaah Biakam Hlun ah a chimi Biakam Hlun ah khan cawtum le khacer hi cabu pakhat ah hin lutter hlah. Cucu pimpin ṭhan ṭhan i Pathian nih nawl a pekmi. Cawtum a si ah cu cawtum a si ve lai. Kharcer veve si ve lai. Cawtum le khacer cu ṭhapu pakhat ah khan lutter hlah u ti kha nawl a pek pin ṭhan lak in nawl a pek. Biakam hlun zong ah ti. Nan thei maw? Ramdang mi le Israel mi cuticun ṭhapu pakhat ah khan lutter hlah u. Pimpin ṭha Pathian nih a chim. Ha. Cucu Biakam Thar ah Paul nih pimpin ṭhan ṭhan i a chim. Cucu zeidah? Zumtu le zumlotu hi cawtum le khacer i a chim cang. Nan thei maw? Ṭhapu pakhat ah khan lutter hlah. Bat tinak ti kha Paul nih hin Korin cakuat ah hin lar taktak in Le cu ahcun ṭhabu hmanh ah hin chawlet ti te hna, a rianṭuan ti te hna hi cu tlawmpal a awl deuh, a foi deuh. Cu ahcun ṭhitumnak tu cu a ri taktak mi si ti kha a chim. A chim duhnak si. Nan thei maw? Atu hi ṭhitumnak kong ka chim. Si ko lo maw? Ṭhitumnak lengmang Pathian nih ṭhitumnak a zah ning a thiang a ti ning cucu chim a si le ṭhabu hmanh ah hin a rit cemmi cu thil dang a si lo. Zumtu le zumlotu i ṭhit a um hi ṭhabu hmanh ah hin a rit bikmi a si ti kha chim. Nan theithiam maw? Cawtum le khacer cu an zia a dang. An ruah ning zong a dang, an hmuh ning zong a dang. Si ko lo maw? Cawtum cu a rang lo, khacer cu. Zeitik hmanh ah ṭhabu ai ruang lomi bat ti khawh a si lo. Le cucu a rit cemmi si cang. Cucaah ṭhitumnak he pehtlai in zumtu nih cu zumlotu cu a ṭhit ding a si a tinak lung lung a ṭhit ding a si. Taphu a rit bik mi lakah a rit cemmi. Hi hnu ah zumtu a van si te ko lai ti hi a si lo. Nan thei maw? Kha. Joshua nih chim cang. Joshua nih chim. Nan mit caah a si. Nan ca rak a si lai. Nan sin i cu ka ṭhawl bal lai. Nan nih dongh tiang i cuti cu nannih kha an chun an chun hna lai le nan dih tiang i chun ding ah khan nan sin cun ka ṭhawl bal lai. Nan thei maw? Siasal ah lunglung hliahhlia nan dih dongh tiang nan thu an ti ka ṭhawl bal lai. A si a zungzal in thaphu aa ngi lomi aa tlak lomi a ruang bat ti cu cu nak i thil a har ding si ko lo maw? A um ti lo. Pathian bia si. Cu hlei ah biakam hlun ah kan hmuh cang. Nan sinin ka ṭhawl ti lai lo ti cu. Nan caah thil ṭha an si lai ti lo, rap an si cang. Nan caah hling a si cang lai ti. Nan ral hlan tiang, nan dih dong hlan tiang cu an chim lengmang cang. Nan caah vuak fung dawh an si cang lai. A si ahcun nun chung Cuti lengmang a si. Thil har a si. Cucu atu hi nan thei cang. Cucaah pianpian ṭhanṭhan in biakam hlun ah Pathian nih khan nawl a pek. Biakam thar ah Paul nih khan Unau pa unau nu, nan fanu le nan fapa le ca Ṭhabu pakhat ah ṭhitumnak ah ṭhitumnak ṭhabu ah lutter ding le Biakam hlun biakam thar nih fak piin nawl a kan pek. Nan thei maw? Zum lotu nan fanu pek hlah. Nan fapa ca zum lotu thi hlah. Cucu kan chim. Le cucaah ṭhabo vialte lakah a rit cemmi cu ṭhitumnak a si. Kannih nih ṭhitumnak hi a anih anih duh tham ah cun a ṭha ko cu. Kan ti men ko. Si ko lo maw? Cuti cu kan ti men ko. Ani duh tham ah cun hi hnu ah cun Khrihfabu ah kan hruai khawh ko lai. Kan ti men. Zumtu ah kan ser khawh ko lai. Kan ti men ko. Cuti cun ruah ding si lo ee. Law law se a foi deuhmi cu na fapa zumtu le zumlotu midang fa chawlet ti kha a foi deuh rih. Tlawmpal cu awl deuh rih hei ti u si law cu zong cu khui le pi u si lo. Nan thei maw? A foi deuh rih a rit ning kha ṭhitumnak aa tlak lomi ai ruang lomi ṭhabu van bat ṭi nak kong ah ṭhitumnak hi a rit cemmi si ti. Cucaah nu le pa simi nih hin kan fale ca hi ṭhitumnak ṭhabu hi a rit cemmi a si caah chawlet ṭi rianṭuan ṭi nakin a rit deuhmi a rit cemmi si caah ṭhitumnak kong ah kan fapa kan fanu caah hin Baibal nih pimpim ṭhanṭhan i a khapmi hi ti lo ding a timi hi Kannih nih cu kan biapi ter ding a si ka. Pathian bia nih a chim duh Nan thei maw? A tanglei ah mui le ceu ti te hna um lai. Jesuh le khuachia ti a um lai. Khate hna kha cu van hrifiah thluahmah lai. Sihmanhsehlaw atu ka chimmi cu a dihlak fonh i mu hihi a pi chuak. Unau pa unau nu lawlaw seh na fanu le midang fanu i zum lo tu i chuan le ti tlawmte cu a awl deuh rih. Thla cang ti khawh si tabo ah mu. Sihmanhsehlaw i ṭhit u mah kong ti cu a si ko. Si lo mei? Nangmah zumtu nih mah ko ti bia cu zeitik hmanh ah na chim ko. Zum lo tu tu nih khan a zeikhom a si kan i ṭhen ko lai a ti ahcun ṭhen khawh a si. Anih lei nih an tlaihchan peng ko ṭhen a duh lo. Mah khawh si. Ṭhen khawh si lo. A zungzal a si cang. Cucaah i ṭhitumnak he pehtlai in zumtu kannih ca cu ee unaupa unaunu kannih ca cu unaupa unaunu va ngei kha va ṭhit va vat kha a ṭha cemmi si. Nan ca ṭhabu cu a zang te cang. Nan thei maw? Ṭhabu lakah a rit cemmi cu ṭhitumnak zumtu le zumlotu ṭhabu hmunkhat ah bat-ṭi hi a si. Ṭhitumnak ti kha atu cu Korin a ngan paruk kuakhatnak nih a chim duhmi si ti kha thei lai. Jesuh cu Bawipa a si. Hi hnu ah Pa Bung nih a lut te lai. Unaupa cu a chimmi si. Nawlngeihnak he pehtlai tu zan ah tlawmpal ka van chim ve lai. Pilate siangpahrang hmaiah kan Bawipa a dir lioah kan Bawipa biachimmi cunglei nawlpeknak um loin nang nih ka cungah zeihmanh na tuah kho lai. Jesuh cu Bawipa a si. Cunglei nawlpeknak um lo i nangmah nih ka cungah hin zeihmanh na tuah kho lai lo. Pilate nih keimah kut ah na nunnak le na thihnak cu a um ti a chim lio ah kan Bawipa nih cunglei nawlpeknak um loin ka cungah hin zeihmanh na tuah kho lai a ti. Jesuh cu Bawipa a si. Nawlneinak pekmi zong a si, nawlneitu zong a si. Cucaah nawlneinak a hliah. Nawlneinak a hliahmi zumtu kan ca cun kan Bawipa nih Pilate hmai ah a chimmi bia hi kannih kan chim ve ding cu a si. Jesuh cu Bawipa a si. Biatak he aa pehtlaihmi paohpaoh cu ka chimmi hi an ngai lai e ti. Jesuh cu Bawipa a si. Ka chimmi an ngai lai, ka chimmi an zul lai, ka chim ning an chim ve lai. Ka tuah ning an tuah ve lai. Ka zul ning an zul ve lai. Biatak he aa pehtlaimi hna caah cun Bawipa nih a ti. Jesuh cu Bawipa a si. Pilate siangpahrang nawlneitu ram uktu a si. Kan Bawipa Jesuh an tlaih i zan khuadei an vuak an tuk. A thaizing ah Pilate sinah an ra. Judah upa le tlangbawi pawl Na nunnak le na thihnak keimah kut ah um. Ka chimmi hi zeicah na holh lo? Kan halmi hi zeicah na holh lo? Keimah kut ah na um hi na thei lo maw? A ti ah khan kan Bawipa nih cunglei i nawl peknak um lo i ka cungah nang nih zeihmanh na tuah kho lo. Kan Bawipa a chimmi ah hin kei cu cunglei nawl pekmi ka si. Nangmah nih hin ka cungah zeihmanh nawl na ka ngei kho lo. Kei he te zong nawl na nei lo. Ka sam fang khat zong nawl na nei lo. Keimah cu cunglei i nawl neimi pa ka si. Ti kha Pilate sinah fiang tein a chim. Tuzan ah unau pa unau zumtu kan ca cun kan Bawipa chimmi hi kan dirhmun a si. Na samfang fangkhat zong kha Pathian nawl loin a tla kho lo. Aho cu maw na va ṭih lai? Cunglei nangmah nawl an neitu hell ram ah mithi khua an hrem khotu pa tu hi na ṭih ding si tiah Pathian bia nih a kan chimh. Jesuh cu Bawipa a si. Taksa pum lawng a thah khawhmi hna hi cu pakhat hmanh na ṭih ding um lo. Kan Bawipa nih a kan ti. Tuzan caan ah unaupa, zeicah hi tluk in na ṭih hnga? Zeicah hi tluk hi aho aho nawl neihnak tangah ka um tiin a mi kip maw ralven in um hnga? Zumtu nawl na kan neitu hi vantang vawlei ah hohmanh an um lo. Cunglei i nawl neimi kan si. Jesuh cu Bawipa si. Nawl nei ciauciau ah cunglei nawl neimi si hi a sung tuk lo maw? Siangpahrang hmanh ah a sang deuhmi, a min a thang deuhmi, a fim deuhmi, ram tampi uk kho deuhmi, a ṭhawng deuhmi pa i nawl nei kha aho paoh nih kan i duh deuh cu si. Cu lio ah zumtu cu cu hna menmen i nawl ngeihmi kan si lo i cunglei nawl ngeihmi kan si. Jesuh cu Bawipa si. Zeicah cucu nai porhlawt ti lo? Kan Pathian nih thil vialte a ser ah hin nawl ngeihnak in a ser. Um seh a ti le. nawlneihnak cunglei a ummi nawlneihnak hi nawlneihmi na si hi na dirhmun hi fiangte na thei maw? Cucaah cu nawlneihnak chungah a ummi pa cu nawlneihnak dang a ṭih awk pakhat hmanh um ti lo. Nannih nih nawl nan ka ngei kho lo. Pilate, nangmah nih nawl na ka nei khawhnak hi a khoika hmanh um lo. Atu na hmai ah ka dir, na kut ah ka phan zong hi nangmah hi nawl neitu siangpahrang na si caah si lo, cunglei i nawl pekmi si. A ngaingai te cun nangmah zong hi cunglei i nawl peknak um lo cun siangpahrang na ṭuan kho lo, na theih lo caah si a tinak si. Jesuh cu Bawipa si. Cunglei nawl neimi ka si ti hi zumtu tuzan ah nai thei maw? Cucu nai theih ahcun na hna ngam bak ko lai. Na cungah zei ni maw? Zei thil maw na ton zongah kei cu cunglei nawl neimi ka si. Cunglei nawl peknak um lo i ka cungah hin ka sam fangfang khat zong a zeihmanh nih hi an tuah kho lai lo. An hrawk kho lai lo. An phoih kho lai lo. Hihi kan Bawipa nih Pilat sinah tehte a khanmi hi na dirhmun ah nai lak maw? Vawlei nih harnak an pe hna lai, ṭih hlah u. Vawlei cu ka rak tei cang kha, ka tei cang kha. Kei ka pennak cu hi vawlei he hin aa pehtlaihnak pelpawi te hman lo. Zumtu kannih hi nihin ni caan ah vancung pennak cunglei nawl neimi vancung pennak ah a ummi kan ca hin hi vawlei he hin pelpawi te hmanh pehtlaihnak nawl zong an kan nei khawh pek lo. Na thei ma? Cucaah unaupa cunglei nawl neimi na si. Na dirhmun hi a za tuk ko lo. Zei cu dah na herh rih? Siangpahrang a ṭhawng deuh pa i nawl neihmi sal kha a dang siangpahrang nih a cungah zeihmanh lai an rel ngam lo, ka kha zong an holh ngam lo. Hi sal hi cu a bawipa nawl neitu hi kan nak i a sang deuh, a nawl neinak a ṭhawng deuh, a kau deuh ti an theih caah a cungah zeihmanh an chim ngam lo. Na thei maw? Cu bantuk cu si. Cunglei nawl pek mi a si lo ahcun ka cungah hin zeihmanh a tuah kho lo. Nangmah Pilat i nawl neinak thamtham nih hin ka cungah hin zeihmanh a tuah kho lai lo a ti ko. Unaupa, tuzan caan ah zeidah na ṭih? Zei ruangah dah na thinphang? a neitu nawlneihnak hi nawlneihnak vialte pinlei cunglei pi ummi nawlneihnak a si. A zei cu dah na ṭih rih? Van hna vialte pinlei pa orlei kam ah a sangnak bik dirhmun ah ṭhu Jesuh Khrih he ṭhuter nan si. Jesuh cu Bawipa a si. Kan Bawipa nih hin nawlngeihnak a hliah bak. Zeitik caan paoh ah cunglei nawl neihmi a si kha ai thei. Tuzan ah nai thei maw? Cunglei nawl neihnak nih hin zeitik caan paoh ah zeizong vialte hi hlan dih i nawl a nei ti hi na thei maw? Siangpahrang ram uktu siangpahrang hna nawlneihnak cu ri a nei, a kantat a nei. Sihmanhsehlaw cunglei nawlneihnak cu a kantat a um ti lo, ri zong um ti lo, a zungzal a si, a phanh lonak um lo. Pathian kut i ka zam lai ka ti i vawlei taw nih a thuh a thuknak bik ah ka va kal zongah amah kut cu a ra um thotho ka ti. Rili tanglei a thuknak bik ah hin ka va kal lai ka ti zongah hin a kut cu cuka cu um thotho. Van ah ka kai lai ka ti tikah hin van zong ah hin a kut cu um thotho ko. Cucaah Bawipa i nawl ngeihnak i khoika hmanh zamnak a um lo a ti. Jesuh cu Bawipa a si. Cutin ka si ti hi nai thei. A caan caan ah cunglei nawl ngeihnak ka zamtak khawh ti phun i nai hmuh hi. Unaupa, tuzan caan cunglei nawlngeihnak in nawlngeihmi pa na si. Na ca cu hnangam ngaingai ding a si. Kha nawlngeihnak kha zeihmanh nih a tei lo. Zeihmanh nih a tei kho lomi nawlngeihnak a si. A za tuk ko lo maw? Cucaah zeidah na ṭih? Kei cu cunglei nawl peknak a um lo ahcun ka cungah zei thil hmanh na tuah kho lo ti ko ca. Atu hi dirhmun hi ka dir zong hi cunglei nawl peknak a si ti ko ca. Cu cunglei nawl peknak cu keimah zong nih ka zamtak kho lo ti ko ca. Kan Bawipa nih zamtak ai tim lo cunglei nawl pekmi si. Lunglawm tein a cohlang. Jesuh cu Bawipa si. Zumtu na dirhmun cu cucu si. Ka dirhmun cu cucu si. Na zamtak kho lo. Cucaah cunglei nawl neinak tangah khuasami kan si. Cunglei nawl peknak hi kannih nih zamtak khawh zong a si lo, doh khawh zong a si lo cain lunglawm te kan cohlang. Culeiah cunglei nawl neihmi nawl pekmi ka si ti ko. a sang tuk cang. Na dirhmun hi sang tuk cang. Cunglei nawl nei nawl neimi dawh na si cu. Na dirhmun hi a menmen lo. A zei ruangah dah sei aa nge in a um? Thinphang in um? Thinlung ngaihchia ngai in zeicah na um? Cunglei nawl nei pa na si kha. Cucaah Pilate hmaiah zan khuadei an vuak i kan Bawipa a tha dih ko. Kha tluk tluk vuak. Sihmanhsehlaw Pilate hmaiah a dir. Cunglei nawl peknak um lo ka cungah zeihmanh a tuah a ti ko. Pilate nih a khuaruah har lo awk a ṭha. Cu cunglei nawl, nawl pekmi a si. Cunglei ti zong Pilate nih a thei zong a thei ti lo. A khuaruah tu. Cu tikah a cungah kutthlak ding ai timmi kha a ngam ti lo. Jesuh cu Bawipa a si. Hehe kai ti sual lai. Cu hlei ah a nupi mang ah thil umtu ning a van thei le bang ah khan cun hi pa cungah hin keimah nih zeihmanh ka kut ka thlak kho lo a ti. Jesuh cu Bawipa a si. Ka ṭawl. Kha tluk in nawl nei pa cunglei i nawl pekmi a si a van thei ahcun a ca ṭihnung si ti thei. Hi pa cung i zeihmanh keimah nih kutthlak khawhnak cu nei a kut ah ṭawl. Cu lio Judah kaw Judah mi ngaite nih hin kanmah le kan tefa sin tiang kan cungah tlung seh an ti le a tlung ve bak ko. Jesuh cu Bawipa a si. A si ahcun zei cu dah na thin a phang? Cunglei nawl neinak nih hin zei thil dah tuah? Bawipa in a ṭui cungah hin na hmu ko lo. Cucaah lehrul zong hi nan rian a si lo. Cunglei nawl neimi keimah hi a si ko. Amah nih a van ti ah khan cun a dih ko. Cucaah unaupa unaunu tuzan ah kan Bawipa nih a chim bang nangmah zong kei cu cunglei nawl neimi ka si. Cunglei nawl peknak um lo i ka cungah zeihmanh na tuah kho lo ti ve. Cuticun ti cio usih ti hi tuzan ah kan Bawipa Jesuh min in kan sawm duh hna. Jesuh cu Bawipa a si. Amen. Le cu vial cu kan i pumhnak a si cang lai i thaizing kan caan chunṭuan pawl zing caan le Cun suimilam pahra i tinṭan kan ngai ding caan kan Bawipa sunparnak caah Bawipa kut ah kan chiah lai. Cucu kan i pumnak a donghnak si cang lai. Thlacam usih. Tah hian harsatna a awm ta. Unaupa chuan ringlo mi nupui a lo nei tawh a, emaw unaunu chuan ringlo pasalah a nei a, Chutiang dinhmunah chuan engtin nge an tih ang? Harsatna kan sawi tak kha chu a dang a, kha kha chuan innei tawh te ni lovin damchhung kawppui tur zawng te tan a ni a. Tuna harsatna hi chu ringlo nupuiah emaw kham lomi he i ṭhit i um si selaw zeitin ti si. Kham lomi zum lotu he i ṭhi selaw zeitindah si lai ti kha a khawngsin si. Cu ah cu point pahnih a pek. Nu nih kham lomi kha va selaw, pa nih kham lomi kha ṭhi selaw zeitindah a si lai ti si. Le hi hnu zongah nan theih peng lai. A bik in Khrihfa upa le hi kong ah Khrihfabu chungah buainak a um tikah kanmah hal hau lo i nannih nih nan theih colh ding a si. Le cu ahcun pakhat te ka van chim ta lai. Khrihfa upa hi pahnih an um ahcun an pahnih hi an chimmi a dang. Pathum an um ahcun an pathum i an chimmi a dang. Cucu khuaruahhar ka ti bikmi si tu Khrihfa puai. Zeitindah an chimmi a dang kho ka ti kho. Cu bantuk i a um lengmang ca hin a donghnak ah cu keimah hal ah a tla. Cucu a ṭha ko. Asinain pakhat cu bantuk i i lawh lonak a um ahcun kan chim hna lai. Bawipa sinah thlacam u. Zei ruangah dah kan i lo lo ti kha cucu nan thei lai. Thlacam cu chim lo. Kei cu cuticun ka theih ning a si tiah hin kan donghter. Le cucu Khrihfabu Bawipa nih zohkhenh dingah nawlngeihnak an pek hna. Le cu ah na ni thawh riangmang i nangmah na hngalh ning ah khan na dongh ko kha a si lo. Lunglung a si lo ma. Le tu cu a khongsin ka chim cang i cu ah cu point hnih a pek. Zum lotu he i um si selaw zeitindah a si lai? Nu a si ah pa a si ah zeitindah a si lai ti kha a chimmi a si. Le hihi aa um cangmi hna kong a chimmi a si ti kha philh lo. Ai thi a um rih lomi kong a chim lo. Nupi nih a va cu zum lotu he an i um. Pa nih zum lotu a nupi a nei cangmi cu kong cu a chimmi si. Cucu zeitindah kan ti lai ti kha a chimmi si. Le hi bantuk a um ahcun an innchung cu buai lo cu an si kho ti lai lo. Buainak a um colh lai tiah kan Bawipa nih a chim. Keimah ruangah innchung ah minung panga um hna sehlaw pahnih le pathum in an i ṭhen lai. Cucu keimah ruangah a si. Keimah an ka zumh caah a si ti kha kan Bawipa bia kan hmuh. Cucaah zumlotu nupi ah na neih ahcun nan inn chungah buainak a um colh lai. Cun cu bantuk ṭhiamṭhiam i zumlotu na vat ahcun nan inn chungah a cop le cil in buainak a um colh lai. Atu ka chimmi hi ai um cangmi hna kong, Cun ai um rih lomi hna kong a chim ṭhan lai. Le cu ahcun na nupi maw na va maw zum lotu a si ah khan nang zumtu nih cun ṭhen ding ah hin zeitik hmanh ah a hram na thawk ding a si lo ti chimmi a si. Kan ṭhen duh i ṭhen ko usih ti hi na ka in a chuak ding si lo. Zeitik hmanh ah a hram a thawktu ah nangmah cu na si ding a si lo. Le cu ahcun zumlotu deu nih i ṭhen ko usih a ti ahcun ṭhen colh ko. Nan thei maw? Zumlotu deutu nih hin a hram a thawktu a si lai. Le cu a hram a thawkmi cu nangmah nih na tlingter ve i i ṭhen ko usih a ti kha e na ti lai le na ṭhen colh lai. Cucu point khatnak si ko lo voi. Na ṭhen lai. Nangmah tu kha a ṭhentu, a thawk hmasatu na si lo ti kha. Zeicahtiah zumtu na si caah nang cu a hram a thawktu na si ding a si lo. Cun a point hnihnak, atu a point khatnak cu zumlotu deu nih ṭhen a duh ahcun ti si. Ṭhen ding i a duhtu, a thawktu kha zumlotu deu a si lai. Le cu tikah cun na ṭhen colh ko lai, a ti. Zeikhom a si ah nangmah lo cun ka si kho lai lo. Nangmah nih ṭhen cu na duh ko nain asinain nangmah lo cun ka si kho lai lo. Nang cu nu vialte lakah hin kan duh bikmi na si le ti hlah. Ṭhen ko a ti. Nan ti kho hnga maw? Kan ti kho lo eh. Eh. Fa zong tor le che i kan nei cang ṭung le kan i ṭhen cu a si kho lo. Ti hlah, ṭhen colh a ti. Nan theithiam maw? Hihi tham cu kan chim lengmang mi, kan theih lengmang mi si ti hlah, atu ka chimmi point cu nan lak kho lo. Na fale, na fanu le an um cang. Nan khuasaknak zong a fek cang. A lungput na zoh le na duh ning te si. A mui kha le a tir tein na thipi dengmi rak si. Cu ahcun amah nih Bawipa na van zum ciammam le i then ko usih. Ah, kan pa hiti hi cu si kho lo. Nang le Jesuh na zu na zul ṭung. Kei cu hi hi cu ka duh ci hi si bak lo. Hmailei kan kalnak lam cu nichuak lei le nitla lei bantuk hi kan hoih ning hi aa lo ti ṭung lo. Cucaah a zei khom a si ah fale cu ka dawt ve ko. Asinain a si si kho loin ka hmu le i ṭhen ko si caah an ti ahcun ṭhen ko a ti si ko lo maw? Vawlei phung ah cu cu bantuk cu thil har a si. Hi ai um cang i kong si cu. Foi tein nan tuak ding si lo cu. A tui cung kan hmuhmi zong a um len cu nan thei maw? mi ṭha si i cu i e fale zong hi zaza kan ding. Kum le tam cang ṭung. Kan upa lei le si cang ṭung. Atu bantuk cu van i ṭhen i va zong te nupi zong te kan i khawh ti hnga maw? Ka lung zong a leng men ko lai dah kaw van ti i amah nih a thawk ṭung i Baibal nih ṭhen ko a ti lio ah a ka si kho lai lo. Pa u cuti cu si le mu ka si kho lai lo hi rak ka ti hlah u. Nan ka ti zongah Korin pasarih nih zei a ti? Korin pasarih cu ka rel lengmang ko le ka rel duh lo phun a si cang. Unau nu pakhat nih hi a ka ti. Ziah cucu si le ka ti le kha Pathian bia kha Peter cu kawl kawl khatnak na thei ko lo maw ka ti le kha kha cu a rel zong ka rel duh ti lo. Na rel duh lo ahcun ka thei ve ti lo. Asinain atu a kan chimnak chan cu nan ṭhen lai a ti. Nan thei maw? Nan ṭhen lai a ti.